Antuan Amisa. Kastapay met ngen tayo kaduaen dagiti nangiyawat intensyon pagyamanda. Isuda Andrew Pilayan, Arnold Pilayan and family, Leticia Abayan and family, Ginsadan Baoko BEC, Nelson Cortez and family, Nina Tayaw, ken kastapay met ti panagyaman ni Esmeña Balbin para iti panagkasangay na idi January 6. Tumakder tayo. Rugyan tayo dahito apanagdaydayaw tayo itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kakabsat itanga aldaw rambakan tayo ti piyesta ti panagbunyag ti Apo. Inrugina ti ministry na panangisuro na idinabunyagan na iranod tayo met iti dayta abunyag. Nagbalin tayo nga natanok ken nadalos babaan dayto bunyag. Datayo ang nabunyagan, karkaritin na tayo nga agbalin, ang makaayayo ti imatang na. Tapno nga rin may karitay ang makiranod, iti dahito na santuan ang misteryo, bigbigan tayo pa'y dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Iti si bababawi anakem, kuna tayo, agkonpesarak, iti Diyos, aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid ken liway ko, basol ko, basol ko, basol ko unay, iso nga agpakpakaasyak ken Santa Maria, nga agnanayon a Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma, kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Apo mga sika
kurkurangan mi, katalawen nakang kati, nakalmesan akem puspusumi. Kristo mangasika, Kristo mangasika, pakawanem basbasulmi, bidot nagkurkurangan mi, katalawin nakang kati, nakalmesan akem puspusumi. Apo mangasika, Apo mangasika, pakawanem basbasulmi, bidot nagkurkurangan mi, nakalmesan akem puspusumi, nakalmesan akem puspusumi. Gloria iti Dios, iti pangatwan, dito'y nagkakapya, kadagiti tatawa na imbag ti panag, nagnakenda, ibunan nagkaka, itanod daka pagrukbaban daka daydayawen daka, magyaman kang kenka, kabuiti na indaklan nagayak mo. Gloria iti Dios, iti pangatwan, Apo Diyos na ilangitan nga hari, Diyos Ama, aman nakabali namin, ket sikanuya Jesu Kristo, bukto anak ti Diyos na ako, Cordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Dios, iti pangatwan, sikamang ikaw, kadagiti basbason ti lubong, kaasyan na kami, sikamang ikaw, kadagiti basbason ti lubong, awaten kadayton, hararaw mi, sikasitugaw, iti makanawang ti Ama, kasyan na kami. Gloria iti Dios, iti pangatwan,
Santo, iti gloria di Dios, Ama. Amen. Kumararag tayo. Man nakabalin katagnanayon a Diyos, idinabunyagan ni Kristo sa jay karayan Hordan, ket immulog kenkwana ti Espiritu Santo, impablaak mo as idadaeg unay, nga isu ti ayayatem nga anak mo, ipaay mo kada kami anabalbaliwan ana ipasngay babaen ti bunyag, ket innalam apan nakaanak mo, taagtalinaed kami akan kanayon a makaayayo ken ka, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, isu a magipagbiag ken makipagari ken ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na adaw iti libro ni Propeta Isaias. Kuna ti Apo, daytoy ti adipen ko nga intanok ko, ti pinili ken ti pakaayaywak. Inikak iti panakabalin ko, ket yegnan to ti kinalinteg kadagiti amin a nasyon. Dinto agpukaw, dinanto met ipigsa ti unin na, ket dinto agbitla kadagiti kalsada. Naasin to kadagiti nakapsot, ket tulungan nanto dagiti awan gaway na. Yegnan to ti agnanayon na hustisya kadagiti amin at tattao. Dinanto pukawen tinamnama wenno ti tured na. Ket ipasdek nanto ti kinalinteg iti daga. Sigagagar dagiti adayo adaga a mangururay iti panursuro na. Siak nga Apo, inayaban ka, inikkan ka ti panakabalin, tapno kitaem a maipakat ti hustisya iti daga. Sika ti panakabagik a mangyeg iti lawag kadagiti pagilian. Luktam to ti panagkita dagiti bolsek. Ket waya-waya amto dagiti na ipisok iti nasipnget a pagbaludan. Ti sao ti Apo. Kapya iti bendisyon iti Apo kadagiti tattao na. Idaydayaw yu ti Apo, dakayo ana ilangitan a parswa. Itanok yu ti dayag ken panakabalin na. Idaydayaw yu iti nagloryaan anagan ti Apo. Inton agparang tinasantuan, agparimtumeng kayo iti sangwanan na. Agalangugan ti timek ti Apo iti rabaw dagiti baybay. Ket mangngeg ti timek na iti rabaw dagiti nalawa at taaw. Mangngeg ti timek ti Apo iti amin a panakabalin ken dayag na. Titimek iti Apo pagkintayegen na dagiti kayo a narukbos. Ket iti templo na iriyaw iti amin daytoy. Dayag iti Dios, iturayan ti Apo ti layos, agari iti agnanayon. Ti may basa na daw iti arami dagiti apostoles. Nagpalawag ni Pedro ije balay ni Cornelio. Makita kon nga awan tao nga idumduma ti Dios. Awaten na tiya siya sinuman nga agbuteng kenkwana ken agaramid iti nalinteg. Uray anya nasyon tinagtaudan na. Amuyo ti sao nga inted ti Dios iti Israel. Idi impakaam muna tinaimbag adamag, may papan iti kapya, gapuken Hesukristo nga Apo ti amin a tao. Amuyo tinaydumduma apasamak, anaaramid iti amin a Judea, anang rugi iti Galilea, kalpasan ti panangikasaba ni Juan iti bunyag. Amuyo ti may papan ken Jesus at taga Nazaret. Ken ti panangted ti Dios ken kuana iti Espiritu Santo ken panakabalin. Napan ni Jesus iti amin a lugar a nagararamid iti naimbag ken nagpapaimbag kadagiti pinarparigat ti diablo gaputa da ken kuana ti Dios. Ti sao ti Apo.
Iti puso intay luktan, kadagiti balikas sana santuan. Alleluia, alleluia, alleluia. Datayo nga nagtiama, intay dumngega si tatal na. Panagkay sa ipagita, isut maris kay nga anak na. Iti puso intay luktan, kadagiti balikas sana santuan. Alleluia, alleluia, alleluia. Ti Apo at dakuma kada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Dimteng ni Jesus ijay Jordan anaggapu ijay Galilea tapno pabunyagan ken ni Juan. Ngem kayat alapdan ni Juan ket kinunana ken Jesus. Siya kuma tiribeng na abunyagam. Ngem apay nga umay kakanyak. Bayam amaaramid ita daytoy tapno matungpal amin a kinalinteg insungbat ni Jesus. Immanamong nga rod ni Juan, apaman anabunyagan ni Jesus, simmang at itidanom, ket adtoy, naglukat ti langit ken kuana. Nakita na ti Espiritu ti Diyos a bumababa akas may sa akalapati a nagdisso ken kuana, ket kinuna ti may sa atimek a naggapo sa dilangit, daytoy ti dongdongwek nga anak apakaayaywak unay. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Welcome kadagiti amin nga imay naggaputi na duma-duma aluglugar. Da taga Bauco, diya mo dagiti daduman. Damot taga Ubog, tadi yung magkunangan da makimismisa. Piyesta tata, anya dito nga piyesta, nagbunyag ni Apo Jesus. Nagbunyag ni Apo Jesus, nagpabunyag kini Juan, ni John the Baptist, taapay, sinurot na laeng tilintig dagiti Hudyo. Tapno matungpal ti linteg, nagpabunyag, ngamaan niya tinakaidumaan na. Naglukat ti langit, bimaba tinagsinan niya nga bilit. Kalapati, diyak amo no, da kayo kauwak, tagmamanok kay nga ro, dagtakaw ti kaaruba. Kalapati, inya ti kon, daytoy ti dongdongwak nga anak ko, maiayo ak unay kenkwa na, iti sabali nga ebanghelyo ko na, adapay na yun na, dumngeg kayo kenkwa na. Dahil ti nagdumaan na kadagiti amin nga ordinary, nga bunyag. Kinagbunyag ni Apo Isus, iti karayan Jordan, sakbay nga mangrugi nga agisuro, 30 years old idin, iso ti panaka, bunyag na. Kakas di mo, tultuladan tayo, iso nga dagiti daduma, ti pagbunyagan niya, nagbunyagan niyo, karayan samet. Karayan nagbunyagan niyo, inya kunana, inya nakitam, kunana, udang, inya nakitam, takinuang, impaop naging gana nga nagto, inya nakitam ni Apo Diyos, kapilitan, matay kamutan. Kaya nagbunyag, kanyada, nataengan, uray ti simbaan idi, kung kuna tayo, naguso ti katikyumen idi aglimlemeng dagiti tattao. Dagiti Kristiyano, dagiti Kristiyano aglimlemeng da. Uray dagiti agad-adal nga mabunyagan katikyumen kunada, ad-adalan da nga nalimod. Kinataengan nga idinangabak no malagipyo, ramrambakan tayo ti Mayo ni Ari Constantino nga ni inana nga Maria Elena nangabak dati gubat gapo ti cross. Imbaga ni Ari Constantino nga ti religion of the state ket Katoliko, Romano, agpabunyag amin, no, hanggang agpabunyag, da kayo mo ti mapapatay, da kayo ti mapapanaw. Iso nga nabunyagan aminen, nga nataengan, dahil ti katikyumen ko nada day jay.
nagdevelop ti panursuro ti simbaan, haanan nga katikumen, tada tayo idi karod kanataengan ti agbunyag ta, hampay nga ron na bunbunyagan dagiti tattao. Iso nga sumsumrek kayo kadagitay baro nga simbaan, awampay ti baptismal font tayo, kala kumatakan doon, di katedral, ijay likod adadakkel nga, nagbubukil nga kaslaplanggana, di jay nga simento, di jay ti pagbunyagan ti ubing, haang nga sumrek kayo, iso ti pangalaan nyo, holy water, nga pagtanday, haan nagbunyagan, di jay, ijay sangot, ayan ti holy water. Ngam before di jay, nagdevelop, ti pagbunyagan di idi, haan lang baptismal font ko na di jay. Baptismal pool, kasla swimming pool, umunag. Dayjay mabunyagan, magna dijay umunag, mabunyagan na ijay, into normwar, nakabalabos, badwan da iti, puraw. Ngam nagdevelop, aging gana nga naurnosan iti sakramento tayon, ti naadal ti simbaanan, nga ti bunyagan tayo, ubing, tanabunyagan tayo meten nga, nataengan. Kasapaan nga gundaway no maiyanak da ubingan bunyaganen. Taapaya kontraan dagiti hanga makaawat apaya nga ubing awam basol na awan ti personal nga basol di ubing ngam adda basol na no mamati tayo akin talaga ang isop panursuro adda basol atawid. Ngayay anya di basol atawid generation to generation naawat tayo amin nga maparswa gaputan nagbasol ti lubong nakagamer ti basol. Maikat laeng dayta ti bunyag. Ngam, ni San Agustin tinagkuna, nga kuna na, nalaklaka nga awaten, during conception, di naisikog di ubing, ninanang, jedara na iso agtartaray, jedara ti ubing, nagbasol in 9 months, idirumwar, automatic si babasol ta jedara ni ina. Iso nga, tilaang makaikat na jay, bunyag. Iso na ti kung kuna tayo, tatan nagdevelop na ti panursuro, haanan nga ijay karayan, nga nakakita ka ti udang. Nagdevelopan, aging gana nga di kaubingan. Kada kayo mat nagpabunyag kayo, ay apaw, bunyagan yun ata ubingan, basit pa ila jiburias, apo, di pa'y naiyanak gayam. Apay, kuna tayo di social acceptance na. No daduma, ti mapampanunutan tayo, dagi tattao, ha, mga di kapatag di bunyag. Dagi tamo, nininong, nininang. Pampanunutan kasi no at aninang ni Apo Jesus mo, di nagbunyag. Nadamagyaw. Kung sino makaamo, may nantuman ibaga, iti kakti kwarta na. Awampay laeng ay idi, ti kasjay. Katatanda kayo mo't nanti mapakarikrikutan nyo, ninong-ninang, apaya, singarin yun ton Christmas, apay business mo ta anak yun. Ngahaan nga di dyan, ti kapatig na di dyan bunyag, imagine ang taubing, prambasol, madalusan. Iso nga datay nga nabunyagan, nadalos tayon. Naikatan ti basol. No agbasol tayo man, iso da ito yung ti personal nga basol. Katibunyag kunada, one of the sacraments of initiation. Anya ti sacraments of initiation, talo. Bunyag, konperma, ken, Eucharistia. Anya ti bunyag, mangikat ti basol, atawid, ti konperma, madagdagan, maimaldit ti sagot ti Espiritu Santo, ti Eucharistia, mapakawan na ti basol analagaan. Venial sin, isugarod nga, kunana jay introduction ni Apo Padi ka, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, kayat nga saon, pagbabawyan tayo, tapno maikari tayo, ang makiranod, kadagiti nasantuan, iso nga ti misa, dalusan na jinalagan a basol. Kaya na isugarod nga, adtoy ti kordero ti Diyos, ang mangikat ti basbasol ti, iso nga no awatem, inutan na ka nga daldalusan. No, hangka nagkonfesar tinabayag, aka i-require mo matabagim ang amapan, uray once a year, dayay, una saan adda okasyon, ngam na nalagan lagi, ngam na mortal sinan nga ammumon, ammo tayo, mat no niya dagitay nadagsan abaso, lakong kuna, in tayo aag-konfesar, katibunyag, konperma, ken Eucharistia, sacraments of initiation. Kadayjay ti, nagdevelopon ti panursuro tayo, iso dayjayan ti bunyag, dayjay ubingan, kasapaan nga gundaway, anya ti maala na, maikat di basol, agbalin nga napudpudno nga anak ti Diyos. Datayo, anak na tayon ti Diyos, nadalusan tayon. No addaman nagkamalyan tayo, ikonpesar tayo, agtalinaed tayo asidadalos. Anya mo't ti kaharit na kada tayo. Anya ti challenge na tinabunyagan. Naglukat ti langit kini Apo Jesus,
Imbaga ti boses, daytoy ti anak ko, daytoy sigon ken ni Matthew ka, daytoy ti dungdungwek nga anak apaka ay aywak unay. Isa baling ebanghelista kunana dumngeg kayo ken kuana. Dayjay matikarit na kanya tayo nga nabunyagan. Agbalin ang makaayayo iti imatang ti Dios. Ang tatako ma, aglukat ti langit jay batog tayo. Maikarika nga ta, nga ibaga ti Diyos nga, daytoy ti anak ko, apaka iaywak unay. Daytoy dudungdungwek nga anak ko. Datayo nga nabunyagan, datayo Kristiyano. Datayo siyak. No tanawan na tayo ti Diyos, maiayo nga tamod kanya tayo. Anya ti karit na, agbalin nga makaiayo. Kas ano nga mari na tayo no makaiayo tayo, imatang ti Diyos? Basic mo't no maayayo ta ka arubam, no maayayo ta pamilyam king ka, maragragsakan da no adda ka, maayayo mat ani Apo Diyos. No dagiti tattao ti aglawlaw mo katrabahuam kada amin ka, marina dati kinasayaat mo, maayayo mat ani Apo Diyos. Ni Apo Jesus, bimabati kas lakalapati, Holy Spirit, kunana, nagbatay. Datayuhan lang nga nagbatay, ti kalapati. Idi nagkonfirma tayo, kindagiti hampay na konfirmaan nga ubing, ni Apo Obispo, wano di padi, nga mangkasarkan niya tayo, haan na laeng nga nagbatay kalapati, imaldit na dito'y muging tayo. Anya ti ko na ni Apo Obispo, maimaldit kumaking ka, dagiti sagot ti Espiritu Santo. Iso nga hanlaeng nga naglukat, hanlaeng nga nagbatay akas kalapati, imaldit ni Apo Obispo, itimuging tayo, no haan nga ni Apo Obispo, di padi tapalpalubusan da, dagiti agkalay sa, ni iti kanya tayo dito, ipalubusan da nga konfirmaan ni Apo Padi, di paris pris. Kayso ti ko na tayo, na imaldin mat kanya tayo. Kasano nga mariri na tayo nga agtrabaho ti Espiritu Santo nga rod. Kunana di kanta tayo, kapya kadagiti tattao nga adda na imbag apanag naknakem na. No adda pala na saya at nga kananakem anya dagita no makitam di ubing ka agar aramid ti madi ka kabailam pala nga dilawen. No adda tumangsit ka kabailam pala ti agpakumbaba. No mas pilyam pala ang ti kapyakin ornos kaysa di kumarkarit ka. No, si kakadapay ang panangisakit mo, kinkabsat mo, imbes ng irurumon mo kutulungam, adapay ang di ko na tayo nga naimbag ti panagnak-nakem na. No, si kakaama ka, agtrabaho ka pailangan na saya at para iti pamilya, nga tabukbukod mo ti sirserbiam, adapay lang na saya at nga panagnak-nakem. No, si ka nga ina, agsakripisyo ka para iti pamilyam, adapay lang na saya at nga panagnak-nakem, na imaldit dayta kanya tayo. Sagot ti Espiritu Santo dayta. Kano mariri na tayo nga kasjay, apay ti Diyos haan nga tanga maayayo met kada tayo. Apay ti Diyos haan nga tanga maragragsakan gapo ti kasaya at tayo. Iso dayja ti karit na ti agbalin nga Kristiyano. Anya ti magungguna tayo. Iso dayja nga rod nanamay nga biyag, nakapya nga aglawlaw, na talinaay nga panagbiag babaan ti saya at dagiti pamilya tayo, kaaruba tayo, katrabahuan tayo, ngam no ti pala pampanunutan tayo ka, adan sa mo dagiti tattao nga naparswa nga nasakinakam doon awan makaapad dati may sang aldaw. Nagiti awan manaknakam na dagitoy, tilakit kitaan na ka, mali di may sa, di ka mali ti dadduma, datala mangibot botak-tak ti biag ti dadduma, ti ubraan na awan na saya at nga kananakam. Adan sa mo na parswa akas jay. Kaawan ahang agtrabaho ti Espiritu Santo di jay. Ngam no tartarigagayan tay payla ang tital na kinkapya imbes nga riri panagsusubang kanasaya at paylaeng adda paylaeng nasaya at nga kananakem kaya na nga saon agtrabaho paylaeng ti Espiritu Santo kanya tayo kadaytoy nga ruti kaharit na nadalos tayon nga nabunyagan kas ano ti agtalinaed nga makaayayo ti imatang ti Dios ti Espiritu ti mangiturong maglakan niya tayo kas ano no agkamali tayo, agsubli. No adda pagkurangan, adda pa nagtitinangsit, agpakumbaba. Tadaya ti ibagbagana, maayayo ak unay. Kanagpintas ang talagang ibagana magkanya tayo, nagmayat ang misyon tayo a Kristiyano, no makaayayo tayo iti imatang dagiti kakabsat tayo. Kasla magkanyayo
Nadatarakan nyo nga aso, kaya maysa ka na arsab kanin na amin nga kanan ti kakadwaan niya ti kwa na mga akin aso, sa plitam na nga gudgud aki itunom, nga malwadam ata di kanto marabis. Ngam na makaayo da amin, agbibinuray da, kas di madlakan niya tayo No ti Diyos makitkita na nga, isakit mo ni kabsa mo. Agsakripisyo ka para kin ni kabsa mo. Agtrabaho ka para pagimbagan ti kakabsa mo. Han nga lang nga tabagbagim ti serserbiam no di para kakabsat mo. Hanggarod nga makaayo day tati imatang ti Diyos. Day tati awis na. Kanya ti magungguna tayon to. Da tayo nga nabunyagan, imagine niyo. Intero nga sa kalubungan. Sa dinno man nga sa kalubungan, tatangal daw. Da tayo nga nabunyagan, agrambak tayo ti maymaysa nga misa. The same mass. Kanayon tayo amin day tanga misa. Kanyat maaramid ita nga misa, mapakawanti basol. Kalpasan nga mapakawanti basol, mapasanto dagiti na bunyagan. Awaten nyo ni Apo Jesus, awaten tayo ni Apo Jesus, sumanto ti lubong. No addag kamali, anyat ibagbaga na, iyaro nga ing na panagpipinakawan, panagsisinnerbi, panagiinnayat. Imagine nyo ti sa nga lubungan nga na aming nga nabunyagan, agramrambak tata, tinasanto nami, sabasabali lang nga oras. Haan nga pinasanto na, iso nga dayta nga panagbunyag ni Apo Jesusen, idi nangisuron, nakaraman tayo iti dayta nga bunyag. Ulit-ulitin tayo. Anya ti awis na, nagmayat ko man ako nanak, maayayo ak, dayto iti anak ko nga pakaayaywak unay. No kumano kung kunamo ti Diyos kanya tayo nga, ibagbaga nga iwarwaragawag ko mga, dayto anak ko makaayayo. Dayto matla ti awis na. Unahan tayo ma-perfect. Ada pagkapsutan tayo. Ada pagkurangan tayo amin. Ngam ti kinamanagayat ti Diyos kin kinamanang nga asina. Or-urayan na nga agsubli tayo. Ang kita nyo, dayta ni dayta, diyakin likod-likod nga painting, ije nga to. Dayta ti image ti prodigal son. Kalpasan nga nagbarayuboy. Kalpasan nga nagbalin nga binusbos na amin nga sa nikwana, nagsubli ngam di ama or-urayon na kas ti Diyos kanya tayo. Nga uray na bunyagan tayo, nadalos tayo, uray mailawan tayo ti Diyos or-urayon na. Kati kaharit na magkanya tayo, han lang agbali nga makaayayo no di kas di kumamot ati approach tayo, ti kakabsat tayo, nagbasol arakupen, nagbasol tulungan nga agsubli, dahil tati makaayayo iti imatang ti Diyos, dahil tati kung kunada nga maawagan a Kristiyano, kalaglagi pen tayo launay natanok ti bunyag tayo. Laglagi pen tayo latta kumaakan kanayon, nadalusan, napasanto tayo, gapo dayta nga bunyag tayo. Awis pa ng dalos, tapno makaayayo ti imatang ti Diyos. Paduyak-yak tayo ti pamati, mamatiak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit kandaga, ken kadagiti amin amakita, ken di makita, ken iti maymay sa nga Apo an Jesu-Kristo, bugbog tong nga anak ti Diyos, nagtao diti ama, ti sakbay iti amin a tiyempo, Diyos ang nagtao diti Diyos, silaw ang nagtao diti silaw, napaypayso a Diyos sa nagtao diti napaypayso a Diyos, naianak saan anaparswa, Diyos akas metlaeng iti ama, ket gapu ken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapu kada tayo at tao, ken gapu ti pannakaisalakan tayo, immulog ang naggapu sa dilangit, ket nangala ti bagina iti tiyan ni Berhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao, kastamet a nailansa iti krus gapu kada tayo, idi pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem, nagungar iti maikatlo nga aldaw, kas palawagen. Imulit sa dilangit, kasi tutugaw iti makannawan ti ama, umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga, mamati ak met ti Espiritu Santo, nga Apo ken mangmangted iti biyag, iso agtaw di ti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ket nagsao babaen dagiti propetas, mamati ak met ti iglesia amay maysa, santa, katolika ken apostolika, ipaduyak-yak ko ti maymaysa a bunyag,
apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Amen. Babaan ti panakabunyag ni Apo Jesus, na ay ayo ti Diyos ama ken kuana ket kinunana, daytoy ti dungdungwek nga anak ko. Sapay kumata maayayo met ti Diyos kadatayo amin nga imawat ti sakramento ti bunyag, dawaten tayo nga ti grasya ti Diyos, tapno agtalinaed tayo nga agnanayon iti sidong na babaen ti panulong ti anak na ket kunatayo, Apo Jesus, tulungan na kami. Ikararagan tayo ti Santa Iglesia, ni Leo a Santo Papa tayo, dagiti obispo ken papadi, tapno isuda kuma ti pagsarmingan, ti imbag ken kaasi, dagiti amin a nabunyagan, kastamet ten dagiti sanpay a nabunyagan. Kumararag tayo. Ikararagan tayo met dagiti mangidadaulo iti pagilyan tayo, sapay kumatag na nayon asi papakumbaba, ken si pupudnuda iti panagserbida kadagiti tao, ket ibiyagda anan-anay dagiti karida kas maysa a Kristiyano. Kumararag tayo. Ikararagan tayo met tigimong tayo, sapay kumatada tayo anabunyagan itinagan ni Apo Jesus, agkaykaysa tayo amin ngagdaydayaw ken kuana, ket aramidan tayo dagiti pagrebangan tayo, tapno makayayo tayo met ti imatang ti Dios. Kumararag tayo. Ikararagan tayo met dagiti sanpay a nakaawat iti sakramento iti bunyag, sapay kumata malawagan dagiti isip ken puso da, ket matignay dan amang bigbig ti ayat ken panangisalakan ti Apo. Kumararag tayo. Ikararagan tayo met dagiti amin a nabunyagan, ngem simmina da iti pamati. Kastapay nga ikararagan tayo dagiti pimusayen, tapakawanan kumaida ti Apo, ket isalakan na iday tegnanayon apatay. Kumararag tayo. Agulimet tayo met dawaten dagiti bukod tayo apangget. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay met ikarkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat titulong tayo amay ikarkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo Jesus, tulungan na kami, man nakabalin a Diyos, patinayon ka di nga iturong mo, dagiti tattaom itidalan mo, tapno di ka maisina ken ka, ket dalya sa atin mitidalan nga impakitam kada kami, babaen ti bunyag, dawatin mi daytoy, gapumet laeng ken Kristo nga anak mo, ken Apo mi. Miken ka sagot ni anan mo, pagyaman miken ka managparabot watem pasanto emida. Daytoy tinapay pasanto kuma, ken daytoy arap kay tay daton miken ka, ket sapay la kumatamay kariday di kadaya, apang supapaknit daytoy tinapay pasanto kuma, ken daytoy ara
Watem pasantuemidad Daytoy tinapay pasantuem Ken daytoy arak Gaytay datun mi ken ka Ket sapay lakuma Tamay kariday ti padaya Apang supapak min kinadungo mo ama Daytoy tinapay pasan kwen kumaw Ken daytoy arak Gaytay datun mi ken ka Ket sapay lakuma Tamay kariday ti padaya Abang supapang tinadungo mo ama Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Kahit may paaya pa kay daydayawan ken pa kay gloryaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo. Kadagupan tinasantuan nga iglesia Dios nga amami rambakan mi ita ti panaypablaak mo ani Kristo ti ayayatem nga anak mo iso gapo ti kaasina binugwan na ti lubong kadagiti basbasol na awatem kadagiti daton mi ket maikaysada iti sakripisyo ni Kristo iso nga agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti enggana ti Apo adda kuma kada kayo itag-ayo dagita puspusoyo Dadanas katag-ay agyaman tayo iti Apo a Dios tayo May karikat Pudnoonay amay kari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Dios tababaen tay panagbunyag ni Kristo ijay karayan Jordan impatuldom ti baro apan nakabuggo ti kararwa babaen tay timek a naggapo sa dilangit insuro na kami tapno patyan mi ati anak mo pudno a makipagbiag kadagiti tattao babaen met tayo ulog ken kuana ti Espiritu Santo iti kita ti kasla kalapati impakaammom kada kami alinanaam ti lana ti ragsak ni Kristo nga adipen mo ket imbaon mo a mangikaskasaba ti ebanghelyo kadagiti nakurapay anansata makidanggay kami kadagiti bilag ti langit ket ditoy daga ikantami dagiti pakaidaydayawam ket iti di agsarday konami Santo, Santo, Santo di Apo, Santo di Dios dagiti amin aparswa. Ti langit ken dagan apnuda, iti pakaidaydayawam. Hosana, Hosana, Hosana iti kangatwan madaydayaw ti umay iti naganti Apo Hosana, Hosana, Hosana iti kangatwan Hosana iti kangatwan Hosana, Hosana, Hosana Hosana iti Pudnoon ay Apo abiig ka akin na santo ket si katigugwayan ti amin akin na santo dawaten bingarod ti paaymo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket ti paaymo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Hesus Kristo
Isu idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy iti bagik isu amayawat to amaipaay kada kayo. Kastamet akalpasan day di panang rabiida nangala iti kalis nagyaman maninken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darat ti baro ken agnanayon atulag isu ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Tunggal iti daytoy at tinapay mangan kami. Ken iti daytoy akalis uminom kami. Iparangarami ti papatay mo uwapo ang ingay ti yay mo. Itingarod pa nang ilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka dawaten mi apo tada kami amakirano diti bagigan dara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada apo ti iglesia manaisaknap iti sangalubungan ket parayrayam ti ayat na Diyosan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apimmusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawatin mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kumaamay karikam amin iti agnanayon abiyag ket makiranod kamto ken nainggasatan na Birhen Maria nga ina ti Dios ninagasat nga Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo isuda a nakapudno a nagserbikan ka ditoy daga makikadwa kamto kadmet kadakwada a mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama ket lualwen tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo.
Pabuhatin mi kan kaapo, ta isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaen ti panulong ta kaasim kada kami kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi. Kan iti yaay na Heso Kristo anang isalakan kada kami. O apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti batik kada kayo kapya nga aggapo kanyak ti ited ko kada kayo saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pammati ti iglesyam ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi kan kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana ti kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Iti napakumbabakin napnuan ayat apuso ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kay amin kapya. Cordero di Dios sa magikat kadagiti basbasulti sa nganubungan mga asika kada kami Cordero di Dios sa magikat kadagiti basbasulti sa nganubungan mga asika kada kami Cordero di Dios sa magikat kadagiti basbasulti sa nganubungan itdem kada kam di kapya itdem kad di kapya Adtoy ni Apo Hesus ti Cordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingaw may kakanyak ngam ti may salay nga sa mapaimbag tontoy karam. Siksikaw Apo tibileg mi panagkaawan inakapsot mi panagkapakawan nakurangan mi iturong mo Apo ipanagbiag mi biyaya ti Dios intay rambagan grasya na asagot pagraramanan taiso ti biyag amin nagapwan rigat kenam ay Diyos pagkamangan anyaman abanag intay biruken anyaman ariga intay parmeken ben nga agpaiso ti Diyos tulaen
grasya na sagot, pagraramanan, tayo sutibyan, amin nagapan, rigat kenam ay Diyos pagkamangan, inay-ayat mo apo, dagiti na panglaw, nakakaasig, dagiti mawaw, kasken ka apo, balinen na ka, tapno ti ayat mo, ding may paida, ti ayat ti Diyos, intay rambagan, grasya na sagot. Dagiti na panglaw, nakakaasig, dagiti mawaw, kasken ka apo, balinen na ka, tapno ti ayat mo, di may paida. Kumararag tayo. Apo, da kami anataraunan itinasantuan a parabor mo, dawaten mi nga aramidem kad aktakaasim, nga ipapuso mi adinggan ti bugbugtong nga anak mo, iti kasta pudno amanaganan kami, ken napaypayso kami nga anak mo, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Agtugaw tayo. At this moment, brothers and sisters, it's time to appreciate the people who are instruments of God's goodness. So before we award these plaques, may I read first the citation. The Roman Catholic Archdiocese of Nueva Segovia, St. Joseph Parish, Poblacion Norte, Salcedo, Ilocos Sur.
plaque of recognition is hereby awarded to Brother Jimmy B. Obligacion in grateful recognition of his selfless service and exceptional artistic talent in painting the ceiling of the church. Through his sacred artistry, the beauty of this holy place has been elevated, and his work of art has become a profound instrument in deepening the faith, devotion, and spiritual reflection of every pilgrim and member of the faithful who gather in worship. Given this 11th day of January in the year of our Lord, 2026, at St. Joseph Parish, Poblacion Norte, Salcedo, Ilocos Sur. Signed, Pasita A. Watang, Parish Pastoral Council President, and Reverend Father Rufo V. Abaya, Parish Priest. Once again, bigyan natin ng masigabong palakpakan for the awarding of plaque of recognition to Brother Jimmy B. Obligacion. Another plaque of recognition is awarded to Honorable Graciel Hironelia Ichon, Municipal Mayor of Salcedo, Ilocos Sur, in grateful recognition of her invaluable contributions and unwavering generosity in the pursuit, development, and successful realization of the parish various projects. Her selfless dedication, steadfast support, and spirit of service have been a source of inspiration and have significantly advanced the mission and pastoral works of the parish. Through her commitment, she has exemplified genuine stewardship, faith, and love for the community. Given this 11th day of January in the year of the Lord, 2026, at St. Joseph Parish, Poblacion Norte, Salcedo, Ilocos Sur. Signed, Pasita Watang and Reverend Father Rufo Abaya. Once again, a round of applause to Honorable Graciel Hironelia Ichon. Kadagitay sang sangaili. Tumakder man amin apo nga sangaili nga haan nga taga St. Joseph Parish ta makita da kayo no kasano ka ato tumakder kay man basit apo. Amin nga sangaili nga naggaputi sa bali a lugar. Tumakder anda sa makauawat da kito nga sangailay. Ay haman. Adto ka tayo, thank you apo. Thank you for coming. Kalpasanti daytoy pan nakapapintas na napintura na maikabil to pay dagitay nakapintingan dagitay Stations of the Cross tayo apo hampay na ikabit ken basit lang nga enhancement ti silawen tapno na pinpintas ta ti purpose tayo no napintas ti pagkararagan sumsumrek ka pay laeng agkarkararagan dayjay Rinam, dahil ti kwa tayo ta audiovisual nga rod dahil ito'y makatulong ti panagsanto tayo ngam sang kaibagak kadagiti taga Salcedo pimintas ti simbaan nyo hang kumamanan nga iso ti rason nga tumangsit kayo nya damor ko mga sumrek kayo agpakpakumbaba agkarkararag iso ti mangbalbaliw tahan lang nga dahil tapintas ti simbaan napinpintas kumapay no napintas jay kaunggan tadaya ti purpose na dahil ito'y apo no napintas dahil ti simbaan napinpintas kumapay jay kaunggan kabarbaring no sumarsaro no ala haan lang nga dagiti nga nang timulong kadagiti amin nga timultulong iti daytoy pan nakapasimpa ditoy project tayo apo adupay handa kay mainaganan handa kay nga maibalikas tinagnagan nyo amin apo nanipod na ngarugi daytoy nga project ala amuyo ti bagbagi yo apo
itinagan ti parokya ni Apo San Jose dito'y Salcedo, pagyamanan da kayo, ken si kakararag kami kada kayo. Da kayo nga naayat nga tumultulong dito'y nga parokya. Kalpasan ti nasantuan ay misa, kunada, ada pagsasao ti Ilocano nga lamusa, no nalpas ti talon, at da lamusa, ada maparti, nagparti kami, matjak amuno umanay, ang kay tumangmangan nga daduman nga nalulumag ta isupay niya. At danto basit nga pagsasangwan, naglamusaan tayo, kas pagyaman, kini Brother Jim, nalpas nanday to yan, agsublinton ngam dapay laeng simpaen na basit ngam in a short time hantay to nga kadwan. Brother Jim, for your very long stay in Salcedo, napapintas ti simbaan, naging parte ka ng pamilya. Maraming salamat nya. Kita inyo dagi jay vlog na po ni Brother Jim TV, ni Jim TV di jati kuanan man. Adatoy kompleto amin di pa nang i-explain na datoy no kas ano nga naaramid daytoy simbaan. Ti YouTube channel na ken di jay Facebook na alaga na saya at kasabsabali apo daytoy talent ka na ited kanya na. Ngam no malagip nanto nga agpadi nalpas na ti teologinan, mabalin lat tamo dito si Gobyano kaya ano, pag nagparis-pris kanto ti sa Salcedo. Awang pay maasawa na, awang pay mabalak na, gano malagip nanto ti agsubling agpadi di kararagan tayo nya. Thank you Brother Jim. Palakpakan tayo ba ni Brother Jim apo? Kada kayo amin nga pumarokya nga naayat nga timultulong, pan nakaikabil na amin, pan nakikabit na, anyaman nga wagas, nang papapintas na mulong iti dayto nga simbaan, ala ni Apo Diyos ti mangsubad. Nang rona ti dakdakkel nga timulong, ti ina ti ili ni Mayora niya. Thank you, kendi pamilya na, agyaman kami launa, agyaman ti simbaan, ti parokya, ken finally, inya ti kunatayo amin ni Apo Diyos ti maidaydayaw, tumakder tayo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasantuan a misa, intayon iti ayat ken kapia ti Apo.